honikiyór influence or mazé no zaibolla buli aró e system diyaré solai zar. Sairgúa fañssúa maincé uggúa platform ore dóri rakí no fare. Sara mikpa caunta. Tinúa dol óile elóm boni fare de. Añárattú ehón kitab guñça fain gora foribó. Ehón óilde ere hono cíthi no foribar kessú nai. Añára to sasita goittó hoiye, añára to ar nokol gorí no faijjum, añára to cúndor gorí fora foribó. Ekkán milestone ekkán Rohingyalla sera ham. Ito saile añáttun excellent gorí basi lowa foribó. Assalamu alaikum, añí Ayub Khan, onorar amottu AK Multimedia mazé welcome gorí. Ibá óilde sóiyi hákikot 2 lombor video. Midterm exam or sóiyi hákikot ki de híyan añára aijja borkembo taiyari ó tuli dóribar kucíc gorí. Sóiyi hákikotor 1 lombor video dóilla añára amottu exam board ore cúkuriya goríyaré video ba cúru goittó sai. Añára amottu school fuain ókkolottu adde, koumor manúic ókkolottu, ar mastor ókkolottu, community observer ókkolottu hotá hoiyaré exam hall or sóiyi hákikotore tuli dóri anibar kucíc goijjílam. Óde óde añára amottu sóiyi hákikot lot fai. Zendilla onora video mazé dekór, fúnor. Ibá ABRR zibá Examination Board of Rohingya Refugees hoiyaré establish goijjí. Te eçé hono añára honikiyór background, honikiyór modot loi cúru no gorí. Already añárattú eçé honna foriyaré eçé manúic aigiyói, ítarattú sisinor babote already zana asé, endilla ekkán system, endilla ekkán takon saódde yián. Te eçé asé de maicáf ókkol school or community base ot ma foradde maicáf ín loi mocuwara gorí. Te tarattú yó sisiyanor importance zana asé hísafe, e duror mazé tarar mocuwara loi, tarar support loi añára sisiyan cúru gorí aiccí. Tarattú e foijjonto hono background nai, hono organization or support funding ín añára lolo saijjo no yó tuwai, aijjo añárar honikiye no yó goré. Te hoitó saidde, eçé de asé funding lowa, hono organization or support lowa mazé hodún mamela ói aiyé, eçé camp or age age kissú mamela soli giyé de, inore lela goijjé de, eçé ín lotte iba. Ibar endilla hono kissú, hono kiyór under e no dóri ba neutral hísafe tákibolla, hono kiyór influence or mazé no zaibolla buli aró e system diyaré solai zar. Ziyán uá fottí yián óiye, ze tará yiánore mehénot gorí goijjé, Allah taráre ebbere jazaye háir gorouk tará. Board exam de beci dorhar. Ín añára yían loi báfi diya. Ekka ói asé de beci kúci, cúkuriya. Ze exam hall ibar age hoitó sailé ze eçé zedún session asé, kemfor mazé beci ar ei ze diyore ki goittó ze fonna hoitó ze. Ehón ziba añárattún board exam diya foribó óile añárattú ehón kitab guñça fain gora foribó. Ehón to beci bála ham. Ehón añára báfi di beriyór. Beci bála milestone hoó. Ekkán milestone ekkán Rohingyalla sera ham, beci dorhari ham, tán ekkán óiye. Ere añárar private center or mazé, school or mazé sira sira entan lodde. Ere hono beggíne fúañti entan no lor. Tóile añáttu beci gori gora de mane, 8 bosór mula, 8 bosór foijjonto refugee zindigi haçar dere ekkán system mutabek entan soler. Age Bormar zendilla asíl, decor mazé endilla, decor yadgiri aiyé entún, ar kissú system cíki farir, kissú buzá zar. Ín hone lagile zará Bormar mazé entan dile, 10 class or entan dito, endilla gorí, tarattú zendilla kúci lage, mesalattú hoito gele añáttu yáttu beci lage. Ar exam board e ziba giya goijjé, system goijjé, beci cúndor lage añáttu. Ibá yó añára feel gorí de hondilla, zen niki zará niki Bormar mazé forikká diyél, añára yó tarár dhikká forikká dir fán, añárattú héndilla feel aiyé. Endilla lage de, edún fuain dekí ar endilla system or lodde añáralla beci ekkán boro ekkán opportunity buli mone gorí añí. Ehón óilde ere hono cíthi no foribar kissú nai. Kiyólla buli ere entan iba beci systematically soler, beci gorí ABRR ore. Elóm hoó de yián no zane de maincór átot diyóre gorai fare de ham zinis no. Yián uggwá system or uore abar de zinis. Toi etodin school zin asíl, añí dekí de zagat háli gat no uiththé. Háli gat no uiththé, añí ki muúmikká zar naki fisá zar hon no fa. Toi etolla buli ki gora fore buli ekkán simfrai musa nai hoó de yián ekkán ta fore. Yián zetó board exam goijjé, alhamdulillah. Ji, exam board or mazé añí hono gap no dekí ze exam board goijjé de, Allah de añára beci beci cúkuriya gorí. Kiyólla hoité gele age kemfor mazé fonna foijjé de, ín loi bála ehón añárattú beci kuwa. Age añára hoilé fonna foijjé de hoité sailé, ek samai kane fonna foijjé de, añárattú eddur mon, eddur añára ki gorí ze, eddur añára realize gorí fari. Tóile ere hono cheating goríbolla, kissú endilla sual hobostun, endilla fura goríbolla, sur goríbolla, endilla honikka fusar goríbolla, endilla kissú moka no fa. Beggín maicáf ókkol aiyé, oinno oinno kemfottún. Beggín zehón diba laibo, sual hobostun beggín diba laibo, tóile zehón foóñsibo, foóñsi bade tará entan cúru gorí de. Cúkuriya, bála sual. Ente community re añárattú sisinor jankari yó don sa hísafe sual yián zoruri. Te añára ham yián cúru goijjí prai 8 macor uore foijjonto óiye, añára de asé kemfe kemfe advocacy goríbolla, school ókkolor mastor ókkol loi meeting gorí, fottí yiánor mazé añárattú hóros biyos ór. Te eçé de asé school ziín añára exam board or mazé participate óiye, ítara añárattú uggwá añára system banai de, ekkán school register goríbolla uggwá admission fees diya foribo, registration fees 1000. Te ento uggwá registration fees uggwá fai. Ar de asé exam or Preparation olla añára de asé, uggwá fuaintú 5 class óile 50 tiañ, 9 class óile 100 tiañ, 12 class óile 150 tiañ, uggwá exam fees loi aró collect goijjí. Ei hín loi aró honó surote mani, añára examor hóros zin asé, hín cover ói giyé goi. Ar extra sútu añára hóros biros lage hín ammá de. Te ede zin ódde añára community r bútore fonna foijjé de udun fuain suain asé, zitara to has kagor tura añára sampi gore. Te tarare añára zorurot ammá de yián lage de hoile mottor fottí ammá tara zedur fare edur support gori za. Lolo ze añára hítarar hín loi be salai zari goi. Te ede za hono organization ottún monthly hámaka kessú loi loi aró no solai, raijjo endilla no gori. Ezin añárar bútore kessú elamdar fuain suain asé, ítara kessú support loi aró be, se zeno edur salai. Tuáñr torfóttu exam board olla ki mocuwara táibo? Ziba exam board e ziba system loi aró giya lor, emtihan lor, iba zodi añára Rohingya National Education Board or emtihan zodi tara ebabe lodde óile, e system loi lodde óile, añárar nizor zuban, ze zuban añára matir, e zubanor fonna, e zubanor leká, iba zodi e system loi lodde óile beci cúndor óibo. Exam board olla ya ki bála goijje, yattún aró bála gori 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 zaibolla buli añár mocuwara óilde yián. Basic education, higher education no de hísabe, higher education ya Assam, ya Lovely High School, college, university, eto kemot. Ero hodune, ya, Turkiya, Aisha University, ya, Musomot. Kemot guri da gori de Assam da no, security la bidesh zai Assam no. Eto kemot maze college step kam diyan kulon asi. Zen dasa hon hol sira sira gori zen dasa ekkan gori helle ar bála óibo. E system ar mocuwara hísabe fuain beggún modot gori anot dóile fuain beggún dasa sari soi mikke óibo. Mocuwara hísabe hoile añáttun hoito mone hoódde hoile, mid term exam iba zendilla soler, beci cúndor soler, beggúnottún fúnidde iba kessú bála soler de nan, system soler de nan. Añára hoói saidde endilla, añára zetukkal foijjonto refugee camp ot táki, añárar elóm hono dure zai no fare añárattún. Yiánor zoriya añára zedún fán elóm forir, añára zedún fán fuain suain de elóm hásil goríbolla buli kucíc gorer. E time ibár maze zedún asé, edún maze añárattún endilla system loi, yattún aró cúndor gorí añárattún emtihan loibolla buli añára yiánore suggest di. Ehón ze tará niki board or maze ham gorer ze, alhamdulillah, tará beci cúndor gorí ham gorer. Mashallah, tarare aró samottún dila aró notun step ókkol barai barai zaibolla añára ki gorí ze. Añára yián zodi bála gorí gorí faijjí de óile añárar muúmottu aiyé din loi te añárar loi te beci bála óibo de yián añí acá gorí. Bormar maze ze sual limba na, Physics bana de physics tana tu, rupa beta, taku tu rupa beta me ja tana, question di bana de. Physics or ekta high elamdar ókkole tara ba physics sual bana de. Master degree, doctor degree tara bana de. Endilla chemistry major, chemistry dadu eta tana tu, biology tana, endilla. Te añí hoite saite dhoro, eta physics tana hoile physics or line e maher master ókkol endilla bap hoite abar chemistry, biology. Hé, te physics major ola gore biology sual bana dile óibo ne? Endilla zodi ki aró samettún aiyér de generation inolla zodi ki suzuk yián continue táke de ói tákile añárar community maze yó bála bála educated person ókkol uri aibó. Aijja cúkuriya, yiánor long term goal óilde añárar community r bútore endilla 85 de asé beci hom. Tará decót táite héto beci access fonna foribálla no fai, opportunities no fai. Eriyó formal education no fonor dóra asé 8 bosór foijjonto guzori giyói. Tarár generation day by day loss ór. Toi yián bekkúnore báfi sinti óre añára ekkán endilla nezam goijjí. Toi yián loi óre de asé añárar ekkán main goal óilde yián loi óre, yiánor through loi óre de asé añárar community bútore beci adiya, yiánottú de asé endilla qualified fuain ókkol niyoli faransa, endilla higher education or access ókkolor, opportunities ókkol óibolla buli endilla añára already try gorir, advocacy gorir, kessú kessú university loi engage goijjí de asé, hotá hoidde asé. Te yián long time hoile añárar community r bútore motamot 87 fuain de asé, mani elomdar bononsa, elom fori faronsa buli hoile de asé añára nezam yiánore kaiyem goijjí camp or maze. Zará international level or maze endilla añárar Rohingya leader ókkol zará boro boro zagar maze ham gore, taráttu full support diya foribo examination board ibare. Sairgwá fañsgwá maincé uggwá platform ore dóri rakí no fare. Uggwá platform ore dóri rakíte bout maincór support lage, community r support lage. Te zodi ki community ye support goredde ói tákile, community ye fosón goredde ói tákile, e examination board yián tiki tákibo. Toi main añárattún dorhar óilde community r support lagibo. Hono ekkán jinis añára goittó saile community ye saá né no saár yián añárattú saá óibo. Toi dekí dahá zadde e examination board yiánore añára Rohingya community r bútottún bicí bicí manúic ókkole fosón goré. E manúic gúnor background or mazé añárattún ziín niki community r aró oinno bidecor mazé leader ókkol asé, endilla community r aró scholarship faiya manúic ókkol asé, ín añárattú ailé añárattún board exam ibáre mumkin zaite aró bicí asan óibo buli añí mone gorí. Tará bicí system loiyóre, bicí cúndor goríyore examination ibá lor. Fottí kemfo kemfo beggín ekku fúañti, fottí gua fúañti examination ibá lor ibáre. Te arekkán education hoóde yián de asé bana ek dhákka no fare. Yián muúmikká zai faribálla buli, añárar asé de community beggúnottú, yiánor mazé fúfong goron sa. Zeén niki education hoóde yián ze tinnán ziníc loi education bone. Sara, mikpa, caunta. Tinuwa dol óile elóm boni fare de. Toi yián endilla bonibálla system ibáre fosón goríbálla buli maa babottú thaiththong gorí aá foribó zuwa. Eni Walid asé, Burmese subject ot cúndor gorí asé, fare bóle, añí to yián to zikir goittó no óibo. Normal ói giyé tará. Nale mole felle aró bála óibo. Hon dura de Bormat dile yo, certificate dibo de, yián loi decor maze college tollege gori faro na. Endilla goille behétor óibo. Cúndor, yián beci kúci lage, cúkuriya. Bála gorí zodi broad view loi zodi observation gorí de óile, tóile añárar fuainde endilla examination diyar maze, emtihán diyar maze añárar fuaindottún báfa óibo de ki añárar to saá sita goittó óiye, añára to ar nokol gorí no faijjum, añára to cúndor gorí fora foribo, añárar exam bála gorí diya, emtihán bála gorí diya foribo, muúmikká torki óite añárar fuaindolla beci bála mone gorí añí. Insán beggún keénge elómdar boni fare. Aijja Rohingya buli no, duniyar insán beggún elómdar bonile duniyar cíyako homi zaiboi. Añárar EBRR or through loi zeggúa niki overall camp or maze midterm exam organize gora giyé. Toi ibar maze onora zedún niki masab, murubbi báiyain, community elders ókkol, community scholar ókkol, endilla retired teachers ókkol, zimmadar báiyain ókkol, onora zedún niki añárar fúañti fúfong gorí ham gorí giyó. Foila first e onora bekkúnore añárar EBRR or torfóttu beca beci cúkuriya. Añárar Examination Board of Rohingya Refugees, board ibar maze zedún niki school ókkol participant óiyo, te onora bekkúnore de asé añárar torfóttu cúkuriya. Te añárattu zeggúa niki midterm exam organize gorar maze añárattu ze kessú gap accíl, campus situation ar kessú gap óiye, toi iín muúmikká final exam ammare no óibolla buli añára yián tulata cúru gorí, beci systematically óibolla buli well preparation loir. Te onora zara school or masab ókkol asó, ar final exam ammare participate óiba de student ókkol asó, onorar hañsé de asé añárar torfóttu ekkán request, onora yó bála gorí well preparation loiro exam ammare participate óibolla buli añárar EBRR team or torfóttu onorar hañsé ekkán request. Añí fura koumoré, añárar Rohingya koumoré hoói saidde, arosán gorídde honnán hoilé, añárattún de asé uggúa special zuban asé de, ze e zubanor leká, e zubanor fora, ibáre zodi añára develop goittó mone hoó de óile, añára endilla systematically international level zibá asé, e system or zibá asé, añárar exam board e zibá uggúa system goijjé, e system e zodi emtihán loidde óile añárar Rohingya koume fonnáre, incállah añárar fuain torki óibo. Ókkolor bar kúle ekkán hotá hoitó mone hoó de ki buli hoilé, añára zeto musolman, añára zedún project goijjum, ín musolmanor giyare torikare báfiyore gora foribó. Allaye insanore banaiyé de sirif, insanor de jinnatore sirif ebadotolla, ar kissú no bana. Tóile añárattú ziín gorí ín ebadot. Bát háiyi, biya gorír, sodori gorír, mastori gorír, daktori gorír, zal gorír, mal gorír, beggún ebadot. Tóile ekkán ebadot arekkán ebadotore disturb no diya foribó. One word for examination board, please. Excellent. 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 Ito saile añáttun excellent gore basi lowa foribó. Ji, añí excellent loi di. Hámaká añí excellent dim. Kiyólla, añárattún, ezodi mone añárattún kissú beno sole, iya sole dibar nai, beci beci gori zani. Beci beci.